Ana tilinde laf etemiz, ziyadesine, ekseriy allarda ana tilinde, evde de, çevre-çetimde de, dostlarımnen de. Ebet, rus tiline eger insan añlamasa ana tilinde, endi mecbur olasıñ rus tiline keçmege, amma mına kene de ana tilinde laf etmege ve tüşünmege, eñ esası, ana tilinde tüşünmege tırışamız. Ebet, bizim milletten dostlarımnen özümizniñ ana tilimizde laf etmege areket etem. Qırımtatar tilinde. Nu, birinciden, qorantada tırışamız, tırışamız ana tilinde laf etmege. Dostlarımnen, nu, tırışam. Men laf etsem, mennen de laf eteler, öyle. Греха таить не буду. Конечно, мы привыкли говорить на чужом языке, не родном для нас, но сейчас есть огромное количество возможностей укрепиться в знаниях языка, изучить и практиковать. Поэтому, конечно, нужно стараться это делать. Сказать честно, да, но такое окружение, в основном приходится разговаривать на русском. Но если есть такая возможность там поговорить, допустим, со взрослым поколением, то бывает, что, ну, на крымско-татарском. А в основном окружение молодежь на работе или еще где-то, поэтому в основном на русском. Смотря где, мне кажется. На работе на русском, дома на крымско-татарском. Men bizim vatandaşlardan bekleyim, elbette, olar tatarca ana tilinde laf etse, añlasa, olarnen ana tilinde laf etem. Eger añlamasa, mecburım endi rus tiline keçmeye ya da diger bir tillerge.